Someone needed a butcher. Yes! I'm gonna need bigger paints. Tere kõigile! Olen Kaspar ja nagu näha, olen hetkel Liidu ees. Täna kutsun teid üles minuga koos ostma toidu järgmisest 3 päevaks ja vaatama, kui palju ma Liidus kulutan. Täna liiduvad minuga Liidus 2 minu targa sõpra, kes on siin, et mulle mõned praktilise nõuanded anda ja loodan, et ma saan osta parema toidu parema hinnaga ning võitan selle väljakutse. Kõigepealt lähen leivaosakonda valmis valima leiba oma hommikusöögiks. Kuna mustu rukkileib olevat teisalt seas au sees olnud juba aegade algusest, otsustasin seda hommikusöögis proovida. Lõppude lõpuks on see ju väljakutse. Pärast seda ostsin kõige odavama jogurdi, et saaksin seda koos rukkivõileivaga hommikul süüa. Kuna mul on hinnakõht ja ta ütles mulle, et tahab pelmeeni süüa. Ma ei taha, et talle ülekohut tehakse ja siis tulin talle neid ostma. Tema rahuldamiseks ostsin kotitai pelmeeneid hinnaga 1 eurot 19 senti. Ainult pelmeenides mulle kindlasti ei piisa, seega ostsin ka spagette ja pastakastme. Lõpuks valisin puuvilju, sest meie eesmärk ei ole mitte ainult 3 päeva jooksul kõige vähem raha kulutada, vaid tuleb arvesse võtta ka tasakaalustatud tervislikku toitumist. Seega valisin sellise puuvilja, mis on odav, tervislik ja täidev. Banaanid. Ja osaliselt ka sellepärast, et ma arvasin kollane tõstab teadlikkust, leevendab depressiooni, kurbust ja muidu igasugust loodusetust, mis kaasab sellega, et ma ei saa nüüdseks 3 päeva jooksul midagi muu süüa. Kokku ostsin Liidus leiba, pelmeeni, jogurtit, banaane, spagette ja pastakastet kogu summaga 5 eurot 30 senti. Püüdsin tõesti väga vältida tarbituid kulutusi. Sõbra soovitas peos käies osta suure kanistri joogivett. Mõtlesin korraks, siis raputasin pead ja ütlesin neile, et ma võin ka kraanivett juua. 3 päevalise väljakutse esimesel päeval keitsin spagette, sõi banaane, jõin jogurtit ja õhtusöögis tegi endale pelmeene. Kuid viimase 2 päeva mõistsin, et toit hakkas koorduma, nii et ostsin veel tomatit, kartulit ja peegonit. Seega mu kokkuarve oli 8,50 senti. 3 päevalise väljakutse ajal kulutasin küll toidule vähem raha. Tavaliselt käisin tehti sõpradega välja söömas, kui selle 3 päeva jooksul hakkasin ise süüa tegema. Toidusin tervislikumalt ja säästin sama ajal ka raha. See ongi minu 3 päevaline väljakutse. Aitäh vaatamast! Ma elan Riiamaal, tähepsendas majas 3. korrusel. Minu nimi on Danil Jarlipovski. Ma olen 19-aastane. Mina usun enese eest hoolitsemisse, tasapalastatud toitumisse, rangesse treeninguplaani. Kui mu näo hommikul pisut punane on, panen ma selle peale kanepisalve, kui ma kättepöördusi teen. Ma suudan nüüd teha 100 jutti. Pärast salve eemaldamist kasutan ma niisutavat puhastuspreemi. Duši all kasutan ma puhastusgeeli, seejärel niisutavad ja näo peal desinfitseerivad näopoolijad. Seejärel kasutan ma puhastavat piilav näomaski,
mille jätan peale 15 minutiks, kuni ülejäänud toimetusi teen. Ma kasutan alati habemajäämisjärgset kreemi, milles alkoholi on vähe või üldse mitte, sest alkohol teeb näo kuivaks ja välimuse vaneps. Seejärel mikrofoorivad kreemi, siis vitamiinide kreemi, millele järgneb viimane, niisutav ja kaitsev kreem. On olemas teatav idee minust, mingit moodi abstraktsioon, aga ei ole päris mind. Ainult üks olemus, midagi ilusorset. Ja kuigi ma võin oma külma pilpu peita, ja kuigi minu fett võib suruda ja lihapuudutust tunda, ja võib-olla võib isegi tunduda, et meie elustiilid on vahest võrreldavad, ei ole mind lihtsalt siin. Mul on raske mis tahes tasemel mõistetav olla. Minu elu on väljakutseid täis, keeruline, tihti pettumus valmistav. Sellega tulen toime sidudes end belletristika ja eskapismiga. Minu südametunnistus, minu päästunne, minu lootused on juba ammu kadunud, kui need üldse kunagi olemas olid. Maximus on Navahingus.
Mis on toit? Kas see on inimese vajadus? Mõttetu soov, ülmhaletsus. Miks pean ma igal hommikul toidule mõtlema? Miks minu keha kannatas, kui ma sõin üle? Miks minu aju ei saa keskenduda mõtteid teistele asjadele? Hinge surmatus. Siin on tasuta toit. Suka. Hei, Philip, kas sa üldse mind kuuled või? Tere kõigile! Nüüd minu kord teid tervitada. Kui te tahaksite sarnaseid olukordi vältida, siis tuleb oma eelarvet planeerida parem. Sealhulgas toiduvalikud. Meie kaupluse loetelus valisin ma Rimi ja mul olid mõned põhjused. Esiteks on see kõige lähem kauplus minu ühike juures. Teiseks, hinda ja kvaliteedi protsentuaalses suhtes tagab Rimi häid näiteid ning minu arvates pakutud loetelus oli Rimi kõige parem. Kolmandaks, ma unustasin oma kauplusse valida ja tegin seda viimasena. Ma käisin kaupluses 28. novembril ja ostsin neid kaupu. Enamusele võib tunduda, et summa oli nii suur, aga let me explain. 3 päeva jooksul ma ei saa kõiki tooteid süüa, isegi kui proovin selle saavutada. Seega minu tulemus summa kokku erineb sellest arvust. Minu esimene päev algas sellest, et ma proovisin piimasupi valmistada. See polnud üsna rasked. Tulemuseks mul olid 2 kõhut täit, seega ma sõin üle. Pöörake oma tähelepanu sellele, et toidu hulk peab teie normidele vastama, kui te ei soovi sellise olukorrasse sattuda. Minu teine roog on soojad võileivad. Ma ei tea, kas on vaja ekraanile retsepti panna. Mõned ei oska võileiba valmistada? Lõpetasin minu päeva riisiga. See oli minu esimene katse, kui valmistasin riisi. Seetõttu mul tekkis üks probleem. Ärge küsige, kuidas see juhtus. Ma ei saa seda seletada. Alustasin võileibadega. Nad oli peaaegu sarnased oma eelmise variandiga, kuigi leiba asemel lisasin saia. Olin uhke selle üle, sealhulgas operaatorina. Lõunasöögil olid makaronid, lisaks nendele sõin ka üht tomaati. Noh, iga tudengi menüüs on makaronid. Viimaseks olid pilmenid. Mis saab nendest öelda? Need on pilmenid, lihtsad ja maitsvad. Kolmandaks päevaks minu fantaasia kadus, seetõttu ma ei valmistanud mitte midagi uut. Tulemuseks kulutasin ma natuke rohkem kui 6 eurot. Saate iseseisvalt võrrelda seda summast algusel. Video lõpuks tahaksin küsida, kuidas te sooviksite selle väljakutsega hakkama saada?